Jamatia Hodani Luwajijakma bai Udaipurni Tripura Sundari Mwtai Nogo Phungo Simi Sirisiti Rwgwi Mwtai Baroklaikha Manjakha Jamatia Hodani kwbangkuk Lukurok Bishubbromno Chaitra talo o Mwtai Barokjakha Udaipurni Matabario Taklai Bishubu nukjaklia aboni fairlaimung Ashlop filana Mahadevno Mwtai Baroklaikha aboni yagulo ama Tripura Sundari Mwtai no Baroklaikha Lukurok Aslo Jamatia Hodani kwbangkuk Lukurokno phai Mwtai rulayo noknokhongni hamkraino tiye aba haikino aslo Mwtai Barokmani no tiye koksaka Jamatia Hodani Khorang Hoda okra Jang pratibasara umo haiklaiye Jamatia nije riti niti tongmani Baba Goria puja ingya khosani saka ek mas age sang Baba no puja khlaini wa je boli protha tongmani sei boli no Baba ke yasakya Baba Goria ke yasakya haini bangai ama tini Bhagavati no ma Tripura Sundari no puja somoyo je boli yasak haini bangai sang pratibasar no ama no ma baten apayan maklaiye nimantron maklaiye goni upolokhotina tini joto Jamatia Hoda thulaiye oro jagabo sang ama ma Tripura Sundari no puja khlaiye omon boni mul karon Udaipurni Chini Khorang